Uttora Milestone College daio, o daio toro blast wngkha. Bini prai 80% khamwi thangjak. Parbotto oncholo khai ta borok kwrwi. Chini je Rangamati Bandarban ni je Khagrasori. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Mo kwbangma news rogo, social media rogo nugwi mankha na chini Bangladesh o 21 tarigo F7 air crash wngkha hinwi, Dhaka Uttora Diabari Milestone School and College o daio. To kwbang cherairok thwikha, specially ang cherairokno se bisi maya nangjao. Ang le cherairokno emni khub khatungjago, hamjakjago, cherairokno ang tamo jao. Aswk je cherai gira gira rok classroom daio, 25 jon khaiwi rok tongo, bo churo thwi thangkha. To tabuk bwswk jon thwikha hinkhai, je sangbadirokni sakao je oro bwrwi rok tong, bo je kwthwino tikhlaimani, borok lai sago je chwng kaisa kaisa borok lai sai tongkha, 30, keu keu sao 25, keu keu sao 20 jon khai thwikha. Amtwi hinkhai lai prai 100 twtwi lai kakha o to. To borok lai sai tongkha je, tabuk je ekdom kono maidom daio je TV rogo je news phai oro sakha je mut naki 27 jon thwipo, 25 jon thwipo, tabuk khai, present 32 jon naki thwikha. Bo wngna lagwi student rok aro protest khai tongkha, tamni bagwi kwthwino phuikha, tamni bagwi aro khe nisa khai sakha, gam khai information tamni rwya. So, wngna lagwi aro student rok oroni student rok tabuk misil rok khaio. Je air crash wngkha, omo wngkha F7. To omo naki proshikhon biman ya, omo kunu training biman ya, omo wngkha de juddo biman se. To khula jaga kwrwi, tei jaga rogo barai khe training khai. E je F7 air je crash wngkha, to e je jaga o kwbangma information huijak tongo. Omo le chwngbo siya, but kisa khe nungmani oro kwbangma rohosyo tongo. Seven air omo wngkha de kasam agini model use khai. Air je F7 omo crash wngkha. So, e video daio ang bistarito ang barai khe wngkha problem kruti omono sai khna rwnai. বিমান দুর্ঘটনা, বিমান দুর্ঘটনা, বিমান দুর্ঘটনা, বিমান। আল্লাহ ভাই, বিমান দুর্ঘটনা। চোখের সামনে বিমান দুর্ঘটনা। বিমান দুর্ঘটনা। বিমান দুর্ঘটনা। চোখের সামনে বিমান দুর্ঘটনা। নিহত হয়েছে। এটা তো বিমান, এটা তো বিমান। চোখের সামনে বিমান দুর্ঘটনা। E flight ni Lieutenant Captain Tokir bini solo flight omo training rogo. O din daio bini solo flight ni maidome proof wngo je bini high skills bwswk jora bo develop khaiman. Bini logi kunu instructor sarai bo saichung omono ma khaio o training no. Solo flight naki urban area daio ongo pho, to o din daio bo bo flight uri rwmani. Bo take off rok khaijak wngkha Uttara, Diabari, Hatirjheel, Rampura, o jaga rogo bo. Bo bakha kakha bini biman besi kuchugo uri liya, tobo control room daio janai kha, janai por bo saka je biman lai tola se kalai thanto hinoi. To bo saichung try khai ka control khainani, khaimaya. To bini je control room ni borok bai bo bichino wngkha. Then oro Uttara Milestone College daio, o daio thangwi nangkha, oro blast wngkha. To chini ijangni Chittagong Hill Tracts ni Rangamati ni charai kaisa bo thwikha, Marma, bo class 7 porio, Milestone school o, college o daio. To bo school o pori class 7 o, bini nog wngkha de Rangamati o, maybe Rajasthali wngna. O Uchei Ching Marma bini tamo. Cute chwrai naithokjak. Ni madam kaisa tongo, Masurjwkma Phleng. To bo bini prai 80% khamwi thangjak bini. Tapore bo school ni je cherok gira gira tong phle. Ekdom bongno o khamjak bai se bo bong bijon bo pura bachai kha bongno. Bai khaini bagwi Dhaka sohoro je kunu khula jaiga kwrwi. Tei ekta jaiga rogo de bai omorokno training khai. Tapos kaisa nungmani le, ora khai sao je thik tongo. Aro Bangladesh o ta omtwi kosol aro training khainai bo ekta jaiga kwrwi. Of course tongo. To oro ekta bo kaisa post rwmani, training khaio omtwi jaiga rogo de khai. Khaini hwnkhai Parboto Onchol rogo khairiba arai khai hinwi samani. To Parboto Onchol khai ta borok kwrwi. Chini je Rangamati Bandarban ni je Khagrasori, imo Parboto Onchol Chittagong Hill Tracts, tai khai borok tongya. To iro je bo training arai khai khaidi hinwi je chini Parboto Onchol Chittagong Hill Tracts ni se target khaio. So, imtwi ekta situation daio bo, bongni ekta politics se cholio. Arai khai training khaika. Khorokmani. I hope je borok thwikha, bo bai kisa justice manthok. Je chirurok je protest khaika, to bo soi dopha ekta dabi rijak. Omo no hoito accept khaijak wngna na sorkar rok. Je bongni khotipuron manna twi, bongni chikitsa rok, omorok le better rok wngna twi chikitsa omo sorkar khairwna twi rok hinwi. So borok no lai khaika. Situation wngphini o college ayo to kwbang sena bahini rok tongo. Bongni yago bo master rokni yago bo kwbang bujak hatrajak. Aro chwrai rokno bo kwbang bujak. So amoni bagwi le bo protest khai tongkha. Khoroknwi se video khai do.